Kumandanlarına hitaben eshdar olunan Beyanname-i Hümayun bir veçhe ati idi. Rusya hükümeti bizim ile münasebet diplomatigiyesini kat'i ve bize ilan-ı harp eylemesine mebni bizde Cenab-ı Hakk'ın lütuf ve inayetine ve emniyet İslamiyenin ve ümit-i İslamiyenin müddet Rus selameti olan Peygamber Zişanımız Efendimizin muavenet maneviyatlarına sığınarak silah sarılmağa mecburiyet görüyoruz. Bizim şimdiye kadar silah ihlal edecek bir harekette bulunmadığımız malumunuzdur. Askerimizi silah altında bulundurmakla beraber daima efkâr-ı silahcıyana perutta ide geldiğimiz gibi hayır ve hayırhavamız olan düvel-i mutahabenin ve sayesinde itibar iderek annarla birlikte silahın muhafazasına çalıştık. Ancak hususumuz takip etmekte olduğu maksadın hukukumuzu, istiklalimizi, hatta memleketimizi bile kamilen mahv ve pamal eylemekten ibaret olduğunu ve bu maksadı elde itmedikçe rahat idemeyeceğini hareket ve vakıasıyla ispat ediyor. Düşman bugün bize hukuk devleti muğayir olarak bâlasebep makul taarruz ediyor. Cenab Hafız Hakkı'nın bize nusret ve muzafferiyet bahş edeceğine ümidvarız. Askerlerimizin gayret ve mesai hamiyetkâraneleri, tabii sadıkamızın ittihad ve kâmili ve muavenet ve maddiye ve maneviyeleri sayesinde düşmanın şu teşebbüsünün akım geleceğine emniyetimiz birlikte. Devlet-i Osmaniye'nin seyt ve şöhret elakisini muhafaza ve şanlı ecdadının eserini takip edecek olan askerler milli ilelebed iftihara hak kazanmaklığımı lütuf ve Hidadan beklerim. Evlatlarım makamında olan ve kumandanınızda bulunan zabıtan ve efradın cümlesine selam ederim. Devlet ve memleket annarı bugün için beslemiştir. Binaenaleyh herkesin kendilerinden beklediği bütün gayreti muhabbet vataniyeyi ve cesareti göstersinler. Ecdatlarının ve yahut şehit veya gazi olarak vefat eden kardeşlerinin kanı bahasına alınmış olan kalelerimizin her taşını, toprağımızın her karışı prensi müdafaa ve muhafaza itsunlar. Düşmanın hücumunu def'i Osmanlılarca hayatlarından daha aziz olan şeref ve istiklal devleti müdafaa eylesinler. Askerlerimiz vazife-i mukaddeslerini ifa ettikçe insaniyet eslahi ve vahaniyet cenab ve Risalhaneyi kendilerine rehber ve idayı hayırımıza refik, askerlerimizin evlat ve iyaliyle bütün millet Osmaniye hadim ve muayin olacaktır. Padişahımız daima sizinle, padişahınız daima sizinle beraber bulunacak ve heyn hacetinde liva-i mukaddes hilafet ve saltanatı açarak emdad ki keze şitabe vetanın namus, hukuk ve istiklali uğrunda fedai cana muhabbetle makdur. Cenab-ı Hak nusret ihsan eylesin.